Good evening, good evening, and yeah. I write the topic, very small one. Mi wee ŋɔ naŋ 20 minute kä cɛ dit alɔŋ. Ciɛ nɔ go̱r wä bä jɛn thin. But cä tiek mi ku ŋäc yɛn ɛn guɔ̱r Gatluak dɔ. I follow him. I follow my brother Gatluak. Any post mi jɛ post, I'm reading it. Kan comment thin. Mi cɛ agree kä jɛ, then I'm fine. Two, mi cɛ disagree, cɛ mi cɛ disagree. Ɛn täämɛ mɛ. Jɛn thiaŋ nɛn guam. Tëë di cia thiaŋ mal. Kuoth ci ni kä ti. Kä ci jiök ni lɛ wä nɛnɛ. Bi bä liŋ kä this young. A cɛ share pan. That black young man. Mi wee kän kän a lät yɔ bä nyɔk ci. Ca jɛ puɔn. And then guɛcɛ jɛ biɛ jek. Guɛcɛ jɛ biɛ jek cɛ duŋni nɛmɛ cɛ wä kä nɛy diaal wee kä Gatluak Bum Pal. So my brother Gatluak, ɛn ŋa̱c ni wee ni wän ku jiök ni dhɔr ci gak ni ŋän kɛ ji̱ bä because that is what you believe in. But biɛ ŋa̱c ni dhɔr an kɔn wee ni wal ni mɛ kään Kuoth Jesus ni bin. Tëëkɛ ti ku kɔn kɛ believe. Cɛ kɛ ni Chinese kɔn la di wä they don't believe anything, they believe in something. Kɔn jap kɛ ma jɛn. Nuŋ kä män thɔl dɔɔr tekɛ deŋ cual di. Bɛ cual kɛ di thɔl anan. Pa jɔɔk. Te kɔn kɛ ti diaal ti ti thin guɔmi. Before a kän wä go ni dit mi tɔt, then kuɛjɛ. Ku logo bi mi ni ti ti bikɛ lɛl kä ŋa̱t dɛ mɛ. Our daughter is just learning to write, 20 minutes. But she already knows. So wä kä dɛ ya wee kä my brother Gatluak. Simple. I hope ci battery ni kä kɛ liɛl ci kɛ bi thuɔk right away. Muk a thuɔk bä charge phone. And then bä go̱r ko bä guam bä ben play. So ni charge ɛn banɛ kuɔ wä. Mɛ na tek mi cɛ gɔr kɛ gua̱a̱r run waŋ. Ni wän lɛ na jiök you believe in God, but don't know God because ti ciec ɛn. I'm not coming against you, but I just have to tell you that ko wän lɛ. Dit ma ŋä yɛn ɛ nak yɛ dit ma. Okay, thank you. Kan mɛ tɛ against him, I'm not against him. I just want to tell him that the whole campaign is just going too far. Mi ji̱ ram kɛl ci rɔ ji̱ ci Kuoth di, ci ɛ bi ŋäth. Just believe it in yourself. You don't need to campaign and take everybody. No. Ala wä ruac na ni ruac wä nhɔkä jɛ. But mi ji̱ bä lɔl in bualɛ. No, cɛ guac kɛ ji̱. Ŋäc jiɛ thil mi nyiɛɛr kä ji̱ män mi ji̱ ti män mi ŋuɔ̱t mi guac nyin gup. But you have to share, my brother too. Kɛ ɣöö kiɛ ŋi̱i̱c kɛ nɛy ti kɔn in jiäk ɣöö ci kɛn Kuoth ci kɛn believe. They didn't campaign. I̱ wä nɛnɛ i̱ ti lɛk lat kɛn ɛ thilɛ Kuoth bi nɛy ti ci believe ci mɛ ti mɔ i̱ thilɛ Kuoth and then they believe in it. But ji̱ kuɔ̱k kɛ everybody. I̱ kɛ ɣöö biɛ jiök i̱ inɛ ti. Ɛ nɛmɛ nɔmɔ wä li̱wä. Dɔ̱ŋ kɛ wä lɛlɛ ɛn ɛmɛ kɔ play. Yɔ bä kulɛ luny thi̱n bä kulɛ bä ruac la ɛn yɔ. Let me share this video. Okay. Duɔ̱ti̱ni mi ciɛ cɛ lɛl ni. Okay. Conversation about creation. We talk about our solar system, and I will often refer to the beauty of creation, and people hear that, and it's like a trigger word for certain folks. And so what I like to remind people is that theoretical physics has actually not said what's in the Bible is not how the universe began. And what the Bible says does not discount what we think we know. They don't actually work against each other like some people like to claim that they do. And I had to navigate that because of my faith and my belief in science. And I believe in both. My career is Mi cɛ li̱w ɛ tɛm bä ca bä lut bä luɔ̱c jɔk. Mi cɛ li̱w. Bä nyɔk ɛ nyɔk ɛ play guamɛ. Where is he? So, yani, bä go̱r ko bä kucä kuacä cɛ wä thin. What we just did, and I'm afraid to start even trying. When this started on April 3rd, I wanted to thank God in public, and I want to thank God again because is fed by my faith. Nyuɔth wä I do something that's pretty risky. You know, I pray before I fly. It's really interesting to me how working at NASA invokes the conversation about creation. We talk about our solar system, ala wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛ jɛ ɛn ɛmɛ. A dee cia ŋa̱t nɛn. Ni wä nɛ kɔn cäŋ tɛ kɔn pay ɛ guic ji̱ pay nɛ kɔn a guic ji̱ kui̱ ni jɛn. But gua̱a̱ cikɛ cop thi̱n nhial. Bä nyɔk nyuth yɛ ɛ jɛn ta̱a̱ wi̱c muɔ̱ɔ̱n, wi̱c muɔ̱ɔ̱n jɛn ti kɔn wi̱c ɛ cärɛ kɛ ta̱a̱ pay. Yeah. Bä luɔc thi̱n. Bä jɛ nɔ. Duɔ̱ɔ̱r jɛ tëëdi. Is fed by my faith. I do something that's pretty risky. You know, I pray before I fly. It's really interesting to me how working at NASA invokes the conversation about creation. Bä tɔɔt ɛmɔ bä jɔɔc nhial i̱ ciɛ pay jɛn wi̱c muɔ̱ɔ̱n tɔ̱ kɔn thi̱n ɔ. Gatluak. Creation. And people hear that and it's like a trigger word for certain folks. And so what I like to remind people is that theoretical physics has actually not said what's in the Bible is not how the universe began. And what the Bible says does not discount what we think we know. They don't actually work against each other like some people like to claim that they do. And I had to navigate that because of my faith and my belief in science. And I believe in both. Okay. Let me nyɔk ciɛ guamɛ cɛ mi tekɛ video mi dɔ̱diɛn bä. Mi cɛ lat guamɛ. Jɛn garɛ kɛɛrɛ nan. And I'm afraid to start even trying. When this started on April 3rd, I wanted to thank God in public. And I want to thank God again because Oh. Oh, Jalen. I have not processed what we just did, and I'm afraid to start even trying. When this started on April 3rd, I wanted to thank God in public, and I want to thank God again because even bigger than my challenge trying to describe what we went through, the gratitude of seeing what we saw, doing what we did, and being with who I was with, it's too big to just be in one body. I'm a Okay. Let me leave it here. I wrote it up there for my brother Gatluak because the campaign is getting too much, my brother. Kä cä rɔ go̱r, I don't know. Ni last time cä na jiök i̱ it's not good ko banɛ gaat la gaat kɔn banɛ kɛ bring down. But cä gɔaa ko, if you believe in those people who don't believe in God, it's okay. It's your church. You are a good leader. A ji̱n kɛ dhol min, a ji̱n young man min nhɔk community du. A ji̱n young man mi thil tiɛɛl rɛy do̱r Nuäärä kɛɛliw. You love do̱r Nuäärä kɛ ɣän nyɛ yɛn ɛ raan ɛ di̱l guec ɛ raan yiëë raan ɛ tek raan ɛ raan ŋäc. Thil i̱ tiɛɛl kɛ do̱r Nuäärä kɛɛliw. Thil i̱ tiɛɛl bo̱t ɛn do̱r ciecɛn. A kua̱ lar bat mi wee ben kä thok duëël Nuäärä, nhɔk thok duëël Nuäärä lɔ̱ŋ. Thil ɣöö nɛ ti̱i̱nɛ a nhɔk raan kɛ mi naan bä raan thor ci nhɔk ni raan kɛ ɣöö nɛ ti yɛn kɛ. But duer jɛ nɛ. Ɣöö biɛ go̱r kɛ ɣöö nɛ i̱ bi na shift from the religion they believe in to nothing. Do you think ni ji̱n mi ci believe kɛ ɣöö nɛ mɛ nhɔakä jɛ tha̱a̱ŋ nath ɛ kɛ rɔw kiɛ ŋa̱th ni kuɛn wa̱a̱t mɛ mi ci da̱k. A ci da̱k, a ci da̱k, a ci da̱k, kä ci ji̱ weak. You end up wrong up because you know what, you have no faith of anything. Ala wä faith mɛ kä Kuoth. Ɛn hope mɛ kä Kuoth. I think keep na ko bi na to take right now, my brother. Ala wä di yɛ lar wä nɛ nɛ kɛn gua̱dhaŋ jɔk a team. Kɛn nɛy ti ŋa̱th thi̱n wi̱c muɔ̱ɔ̱n ko thilɛ Kuoth mi ŋäth kɛn ni kɛn nɛy da̱ŋ jɔk a ti gaŋ kɛn na. Ala scientist ciɛ nɛn ni kɛ dho̱o̱l pay ben wëë kɛ cäŋ kɛ diɔ̱k kä pay ŋuan luny kɛ jɔk kɛ cäŋ kɛ wäl kɛl pan kä ji̱ ɛn dho̱o̱l bi lɛ̈k kɛ nɔmɔ kɛn a ŋuan. America ni da̱ŋ diɔ̱k kɛ one Canadian kɛn a ŋuan cikɛ wä kä ŋa̱t cikɛ wä kä pay, cikɛ wä kä pay. Pay bä lɛn lɛ di̱t bä mi cikɛ lɔ wä cikɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n lɔ thur ci wi̱c muɔ̱ɔ̱n lɔ jɔɔc ala mi tɔt mi ci ri kɛ teth ala tɛth kɛ pay. Can you see kɛ läth Kuɔth? Do you believe it even now? Wä ti thi̱n ji̱n my brother. Kɛ luaak kɔ mi ci wä path di wi̱c muɔ̱ɔ̱n di wä nɛn kɛ cɛ lɛn ci ri mi ci pay cɛ ben däär bä mi cɛ wä di̱t. Cɛ jɔɔc ci ri kɛ mi naan jɔɔc wi̱c muɔ̱ɔ̱n biɛ nɛn yɔ guɔ̱mɔ mi jɔɔc nhial a mäth ku gägä path. Pay bä ɣöö dee lɛ ce̱tkɛ päm bä. I don't believe in that too. Kɛ ɣöö guic kɔn nhial guic kɔn ɛ la mi döt mi dɔ̱ŋ daa mi läŋ läŋ ni jɛn. But a päm mi pɛn päm kɔ̱kiɛn thi̱n, a plane mi pɛn päm ti kɔ̱kiɛn thi̱n. Ala ɣöö ca puɔ̱nydɛ mi ci picture kiɛn diaal tin ci kɛn kɛ tɛk. Kɛn Arsenal ti kɔn ti ci wä kä ŋa̱t ci wä kut pay ci jɛn yɔn an guacɛ guecɛ guecɛ cɛ kui̱ nyɔk guecɛ guecɛ. Thilɛ mi luɔr rɔɔd. Thilɛ mi gua gua̱c kɛ thok ka wa̱i̱ni gua̱c kɛ thok nuɔ̱ɔ̱rä thilɛ mi luɔr rɔɔd. But it's okay. My brother, it's okay. If you believe in those people who doesn't believe in God, it's your own choice. But cɛ i̱ moc ruac kɛ wä bi na ben drag out from God to what they believe. They have to believe in kä nɛy ti kɔ̱kiɛn ti kucɛ create kɛ ɣöö jɛ min mi lo̱k tɛm mi lo̱k kɛ lo̱k Kuoth lo̱k kɛn. Ciɛ lo̱k nɛy diaal ni mëë kän Kuoth ben wi̱i̱dan ni mëë kän Jesus ka̱n ni no̱ŋ kɔn. Ka̱n Christianity do̱ŋ kɔn te kɔn kɛ kuth ci kɔn jiɛn ba. Tëëkɛ jiɛn di la jɔp kɛ la raar ŋuɔ̱n dɔɔr bɛ wä jɔp ba lɛl ila riek ba cuŋ thok luak. Ɛ believe in them. Ba thɔl cual pa jɔk. Ala thɔl wal dit. Ba tëëkɛ nɛy ti kuɛ believe la jiɛn nɛy nɛy duaar yɛn thɔŋ mi bɛ ben cieŋ bä tu. Camɛ na bä, but still kua believe. Tëëkɛ ti ŋuan ti kua believe kɛ nuɔ̱ɔ̱ri bi puɔrɛ kɛn Christianity ni bin. Even mi ɛn duɔ̱ɔ̱r la ya kua dɔm ni ji̱ kua jɛ adapted. Ku adapt ni duɔ̱ɔ̱r kɛ rɛy tëëkä. Mini ciaŋ do̱ŋ nɛy ŋuan ti cieŋ ciaŋ buni nakä ni kuany buni kɛ cikɛ cieŋ rɛydiɛn. Mi ca Christianity ca naŋ wi̱i̱dan. I don't think so. Inɛ nɛ ram mi ciɛ go̱r tëë nɛy ti ciɛ go̱r ka lak mɛ walɛ. Kɛ nɛy ti ci Christianity ci kɛn a käp ala duŋdiɛn. Mi wi̱i̱ wä jiɔŋni na wä nɛ nɛ yɛn a Christianity cuar yɛn naŋ too much. Ŋa̱cɛ jɛ ko̱o̱t bi lät. And Jesus nɛmɛ, I don't think so. Kɛn Jews, they cannot believe in God. Who bring them out kä Egypt? Is not God. Even though la kɛn Kuoth a päl ni rɛy dual cikɛ Kuoth päl ca kɛ nyɔk a moc ca kɛ nyɔk a duec bä tu. I think Jews, they believe in God. But ɛ nyir kä jɛn cien go̱r bä kä dee tuɔɔk kä kɔ bä kɛ ji̱. Ko ɛ nyir ɛ dan ɛ nyir kɛn Jesus ci jɛn mɛ dap kɛ Jesus ci kɛn ɛ dee näk ni kɛn. Kɛn Jews ci kɛn ɛ go̱r. A jɛn ɛ kua mal ɛ put kɛ jɛ ɛ Kuoth mi thilɛ Kuoth ɛ dan ala wä Kuoth mi ciɛ guic ɛ ya thilɛ Kuoth ɛ. Believe in what you believe in. Kɔn diaal bä mäni ɣän bä tu ciɛ jɛn ŋa̱c jɛn wä pit you can't live mi ci li̱w bä run bä tekɛ generation bä rɔ lɔ pit bä lɔ ben. It's okay. Is it not kɔn nɛ kuɔk na you believe kɛ mi wi̱i̱ li̱w bä nhial. Ciɛ mɛ ci lar kɛ thil nɛy ti ci kɔn wä bä tu thil ram mi ci kɔn jiɛn bɛ buk lɔ luny piny. Jesus ca näk and then cɛ wä nhial is okay. Believe in what you believe in. Ɛn yɛn ɛn a lar if it's not because of that God in heaven. If it's not because of gua̱r ni Kuoth ni kä nhial. Ci yaŋ näk kɛ witchcraft ni. Here kä social media. Here a ciɛn cin ɔ go̱r gua̱a̱m dee ni kä social media yɛ li̱w. Te picture ti wa ci duel tiɛŋ ko ji̱ cual i̱ Gambɛl mɔ. Picture nɛn i̱ diaal mi wa kɛ go̱o̱r ta̱kɛ picture i̱ diaal. One of my cousin cɛ ŋä jäkä picture ca kɛ duɔl gua̱a̱m di thi̱n. I think mi kui̱ nɛn i̱ ci picture kɛ jak rɔ dɔ̱ŋ anɛ i̱ cuɔp kɛ 20. Because tha̱a̱ŋ nyier what who protect me from this evilness. Ani Kuoth. Which is, yeah, disagree kä ji̱ kuɔn tämɛ you make it worse. Ni ɛn ni yɛn kanɛ mi correct. Because an a jiök listen to Nyin Gatluak. Sometimes you can take one or two from that. But mi ci post mi nan, I don't agree with it. You go on a T, they saving people from religion. They saving who? Because I don't follow those people. Cä nyam kɛl kɔn any friend here. Nyam a best friend of Gun Gun. Ɛ nyɛ kuɛ Jubɛ. Ɛ part of this SSK cuali nɛ jɛ kiɛn kɛ ɣän mi kuɛ ji̱ mi lo̱k ji̱ yin ci ruɔ̱n ŋa̱cä. Nɛ di kɔn raar ɛ thil mi cuali Kuoth ɛ ram kɛl thi̱n. When I see her post every day, it just I feel not okay. Kä ciɛ lɛ go̱r ko bä tekɛ mi bä nyier kä jɛ. I just have to block her. Because you know what? This is too much. You ruining, they ruining people faith. Let people believe in what they believe. When the Nuer people, they believe it, kä dhok jɛn. Kä kuth kiɛn dee kɔn te dee kɛn ka believe kɛ tekɛ kuth mëëdan. Jesus mëë kan ruac Kuɔth naŋ mëë kan Christianity naŋ te kɔn kɛ kuth. Tha̱a̱ŋ na they believe in those kuth even today. Why ba na jiök thilɛ Kuoth? Those things ji̱ kɛn kɛ rɔ̱kiɛn ŋot kɛ tekɛ connection kɛ Kuoth te nhial. Ɛŋu ŋot kɛ ŋa̱t i̱ power is what you believe in. Ni kɛn witchcraft ni mɛ kɛn na näk kɛ jɛ mɔ. Ɛ duŋ kɔ that person, they fasting as well too. Those people ni kɔn kua witchcraft ni kua kɛ lät, they are fasting as well. Ci ni kɛ kɔn guamɛ. Ci ni kɛ Christian, ci ni kɛ Christian ni kɛ Muslim ni. Ci ji̱ ni i̱ Christian ni kɛ Muslim ni kɛn kua ŋäth i̱ wä nɛ ni tëk ɛ ben. Let me say myself too. Let me say that. Okay, I'm okay in this world. Mi cä li̱w yɔ, I'm done. Bikɔ baŋä lɛ wä nyɔk cak. Waŋä cak ala human being, dɔ̱ŋ baŋä lɛ wä cak ala Chinese. Dɔ̱ŋ baŋä lɛ wä cak ala white. Dɔ̱ŋ baŋä lɛ wä cak ala any dur. That is what I believe in. Cien bi nyuur guɔ̱mɛ ko, cien bi lät ko bi Kuoth ben. No. Kuoth tëë kɛl kɛ kɔn. Kuoth luäk kɛ kɔn. Kuoth gaŋ kɛ kɔn. Kuoth gaŋ ji̱n ciaŋ. Ni mɛ ci dee tuɔɔk mëëdan wec guur kɛɛliw jɛ baŋ kuaar mɛ ci bärɛ dee guur dee i̱ luɔc jɔk. Dee nɛy ti ŋuan cikɛ pa̱a̱r. Isɛ ko ca ci Kuoth a lar ko nɛy da̱ŋ rɛw kiɛ nɛy diɔ̱k bä mat kɛ rɔ̱kiɛn kɛ ciötdä. A diɔ̱ɔ̱t mi ji̱n mi kɛ diɔ̱k a ŋuandiɛn. Kä mi kɛ rɛw a diɔ̱ɔ̱tdiɛn. I like the way you preaching and I like the way you encourage the young people. I have no problem with you. But cu jɛ lar ko those people. I̱ ku kɛn a save, i̱ ku kɛn a ala ku kɛn a gaŋ. Kä religion ala jɛn i̱ jɛn a. Ram mi pen i̱ ɣöö nɛ bi duɔ̱ɔ̱r biɛ ŋäth. That is what you mean, ci jɛn. But cɛ gɔaa when you believe in kä kä kɛ thilɛ problem. A cäŋ bi i̱ ruun a bi bä lar ɣöö these people a kɛn my team, I have to follow them. Thilɛ Kuoth mi ŋa̱thɛ, no God in this world. Ci bi mɛy nɛn a ba guɔ̱mɛ. Because it's what you believe in. Ŋa̱cni yɛ Kuoth jathin. Ci wut inan ala wut black mi nan ciɛ nɛn ko ɛ scientist. But he believe in both. Ɛ jɛn i̱ kɛn rɔw diaal lät kɛn kɛɛl. Ɛn Bible ala ra lɛl kɛ mɛ ɛn ɣöö nɛnɛ i̱ dɔ̱ŋ tiɛ kä again. Kɛnɛ sign. No, ci kɛn ti kä again each other. Sometimes it's okay. Sometimes it's good to push people, push those young people ko ba pal mɛ ma pal kɛn ni ciaŋ ko ko puɔ̱nydɛ yɔ̱ŋ kin wa yɔ̱ŋ kin thok du lɛ bɛ kɛn wiɛ. Pal yɛ kɛ mi cuali meditation. It's just solving all the problem. Even ɛn ni yin cieŋ pal too much, but ɛn meditate actually. Cäŋ ta̱a̱rɛ ilat kiɛ lɛ ɛlɛ ŋum mi cieŋ ji̱ kɛ bä pal a pal kɛ yiëëkä. This is where you get connection with Kuoth. Ram mi laarɛ thilɛ Kuoth bä gua̱c kɛ ji̱. Cien bä gua̱c kɛ ji̱ in a way that ko bi la ti ji̱. Bä gua̱c kɛ ji̱ ko believe in what you believe in. But cu jɛ go̱r bi nɛy ti kɔ̱kiɛn bikɛ ben ŋi̱eec kɛ ɣöö inɛ mɛ thilɛ jɛ i̱ thilɛ mi cuali Kuoth nɔ. Mi thilɛ mi gɔaa mi ci Kuoth a lät kä ji̱. Kuoth jɛ tha̱a̱ŋ kɔ lät kä ti kɔ. Thilɛ wä di nyuur. Ili bi kuän mi kin wä lät thi̱n. Kɔ ca lar yɛ rɛy Baibol ɛn ɣöö bi lät bi lät ti kɔn pɛn. Bi kulɛ mi̱th. It's in the Bible. Ka̱n la lar i̱ tin inyuur. Jakä Bible. Banɛ Bible banɛ guɔ̱r as well too. Banɛ mɛ. Cä gua̱a̱. Kɛ ɣöö mi nan mi ci ku cop ni kä ɣöö lar jɛ nɛ ji̱ ku kɛn a, they are saving people. from religion. That one känɛ gua, my brother. You go back. Ji̱n good politician. Ji̱n gat Nuäärä mi nhɔakä nyin kɛ. Kɛ ɣöö ni yieen yiey kä mi cikɛ ran sɛn. Gɔɔy ran. Regardless kɛ ŋuci ran la. Ciɛ ran nyi luaŋ kɛ nyier. Ba dee jiöŋ ji̱ ko̱o̱n ɛmɛ. A cä rɔ lot ɔla. Cä rɔ lot ɔla. Mëë dan ŋän ŋa̱c ni wä ku question ɛ Bible. Ciɛ mëë ciɛ question ɛ Bible. Ɛn ni ran tëë kɛ rac ku bi ti ni rɛy Bible wä question. But if you deny there is no God, no, that is where all of us can come and tell you that, you know what? Find another job. This one is not good. Kɛ kɔn ɛ ti ni ŋäc nɛ ŋäc ran ɛ dɔ̱ Kuoth thi̱n. Ca ran dam rɛy Kuɔth, ci ran grow up rɛy Kuɔth. I know that how many times God saved my life. Ni kä Africa, ni kä Wini, ni kä dup diaal dee jalä rɛy tëkädä kɛɛliw. Ɛ rik ni kä diaal mi ci wä, mi tëk mi ci wä bekɛ la na no̱o̱k ko, la na ŋäc ko. Kuoth ca kɛɛl kɛ ŋa. I went through too. There is no human being going through. But a ran a ŋäc ɣöö i̱ Kuoth ciɛ dämɛ ila riŋ ɛn. Tëë gua̱th ciɛ rɔ dämɛ luäŋ thi̱n. La ran a ŋäc ɣöö nɛnɛ i̱ Kuoth. Ɛmɛ lɛn ɛmɛ. Ɛ jɛn ɛmɔ bä nyɔk ɛmɛ ji̱ mɔ. Listen to that guy. Bɛ cä guɛc ɛ thok dädäm. That black man. Jɛn i̱ a kän a lat ɛn tuɔk wä diɛ nhial. Because ɛ risky. Guɔ wä kɛn thi̱n kɛ ɣöö ŋa̱t mi naan mi ci bɛ kɛ kul ɣöö luny yɔp. You can see even the way they live there is not that easy. Nɛn ni mi̱em cikɛ cuɔ̱ŋ ni kɛ jiɔm kɛ ɣöö jiɔm. Ala ɣöö lɛ ri ciɛ magnet ɛn mi pi̱w pa̱ny kiɛn ɛ kɛn ɛ när. Ɛ kɛn gɛ di cop thokdu. Ɛn gua̱a̱n thiek kɛ pay ci jɛ när pi̱w ɛ kɛn gɛ di cop thok ni kiɛn. For 10 day. Wä kɛn a rɔɔn that moon bi wi̱c muɔ̱ɔ̱n bɛ lɔ jɔɔc cɛ kɛ ni kɛ teth pay la ŋiɛw mi tɔt mi duŋ tiit. Kɛ dee kɔn a lar thilɛ Kuoth. Ŋu kuc a create. We didn't even know. Ci ram thilɛ Kuoth jiök i̱ kɛn kuɛli diaal kɔn i̱ kɛ cäŋ. Kɛ cäŋ wi̱i̱ni ti go̱o̱l. But kuɛl kɛl ɛ jɛn ci kulɛ ben wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kä kɔn a la cäŋ. Ɛ kuɛl an ɛ cäŋ dan nɔmɔ. But kɛ ti nana ni kɔn kɛ nyin wi̱i̱ni ti go̱o̱l ti ŋäc kɛn kɛ Kuoth. Kuoth bumɛ mi cäŋ guic ni rɛy puɔ̱rä mi naan. Ɛŋu rɔm pi̱w nhial. That is a simple thing that mi di raa rɔ thiec kä ruaadɛ. Cäŋ min tɔt ɛn ni yieen dee ŋa̱t ni mɛ dee naŋ. Ɛŋu Vaseline. If I try to believe in this Vaseline. If I try to believe in this Vaseline. Tomorrow it can do something. It's your belief. Leave us. Kɔn nɛy ti kɔn kua believe there is a God in heaven. Mi na nu ji̱ cuɔ̱ŋ koɔnɛ nɛ. I̱ wi̱c muɔ̱ɔ̱nä, ca kɔn cak thi̱n, banɛ riaw thi̱n, banɛ thuɔ̱k thi̱n. Thilɛ mi cualɛ heaven mi wä na thi̱n. I don't have problem. It's okay. It's understandable. Kä ŋuɔ̱t. But mi kucä la lar thilɛ Kuoth. No. That one jɛ gɔaa, my brother. Cu community kɛ lo̱ jak ko bi kɛn gɔɔydu kɛ ciaŋdu kɛ nhökdu kɛ community bi nɛy diaal bɛ lɔcdiɛn woc kä mi lätdi. No, don't do that. I will never say that if you believe in that no God. Don't you believe? No, believe it yourself, but don't show us here. Because if you believe yourself, is keep it to yourself. We don't want to see it. Every day is go bi na ciɛ ni kä religion. Mëë dan la guan guan dɔɔni kɔn ka jɔp kɛn jɛn kä bi kɛn a ŋäth kä ŋäth kɛn kɛ mɛn thɔɔl. Kɛn kuth kɛn ti kɔk kɛn kucä. They believe in them. It work. Ni tha̱a̱ŋ kɛn a wa, the tha̱a̱ŋ a the moc kɛ gaat. Moc, the ran wä kɛ na, wä na kä go̱o̱k, wa ran moc kɛ gaat. How they got in it is what they believe in. No, no, no. For you ko la yɛ thilɛ Kuoth, no, cɛ disagree with you. Walɛ, kan mɛ disagree with you. Then a jiöŋni ciɛ, watch. Kä ti lat gal wakä. Mi bi rɔ kap kɛl kiɛ rɛw kiɛ diɔk. But a walɛ. Kä mi ci gɔr. No, cɛ disagree. Leave us kɔn ni ri ŋa̱c kɛ jɛ Kuoth nhial ti ca thin. Ala wu ji̱ ram mi na naŋ kui̱ jɛ wä thilɛ Kuoth nhial. That okay. It's good. Ci ni bi blame kɛ jɛ tomorrow because it's what you believe in. Wee kɔn ɛn diaal in kua Kuoth kua jɛ deny. It's fine too because they still living. But then Chinese people, kɛn do̱r diaal tun, they believe in something. They have Kuoth nyin tiɛni ti tekɛ kɛ. Ni Chinese ni di lat di ci kɔn lat mëë dan ni thilɛ kɛ Kuoth. They have something. Maybe kɛn kɛn believe like a Christianity, te kɛn kɛ Christian, they believe in something. Kɛn guut ni ti kɛn ŋun ni dial, kuth nyuɔn nyuɔn kɔn dial kakä kɛ. Te kɛn kɛ ŋa̱t di tiɛn ya thin. Mi ci wä kä thuk Chinese. Mi ku la buut kiɛ ŋu. Mi ci wä kä Chinese market. La jek yɛ thok duëër ca nyuɔ̱ɔ̱r. Mi ci yɛ kɛ statues. Mi ca nyuɔ̱ɔ̱r inɛ cärɛ kɛ wut mi di̱i̱t mi dhok dhok kiɛ te ŋut di ca thur inɔ. But it's not look like a human being, but it's something. Kɛ morning ma gɛɛt muc kɛ banana ni di nyin tiɛni di kɔn muɔc kɛ jɛ bä. I think the thing ko la mi̱th. Maybe. Any morning mi ku wä kiɛ any time kiɛ tin la but kɛ thin a guam. They believe in something. It's what they believe in. Ja kɛ sɔr kiɛ luäk kɛ kiɛ gaŋ kɛ. Any time take a belief. People know that there is a God. Ni kɛn scientists ni, they believe that they tried their best ko they la thilɛ Kuoth, but they kɛn end up ko thiek kɛ Kuoth. Jɛn ci nɛn kä dhol black mɛ nan, dhol America nan, black America nan, she believe in God. Ɛ jɛn mɔ wi̱c gua bakɛ jɛn gua tɔr mɔ ko cin dee jak wä kan a nhɔk. Ko ciɛn dee mɔ bakɛ mɔ kua kɔn Junubin kiɛ kɔn Nuɛri kua kɔn mɛn drug kä something that cɛ gua ɛn ran ti kɛ ruac ci ko bɛ kɛ juny yin nu. Tɛnɛ mi lo̱k kä my brother. But campaign day is going deep every single day. Kä ci wä nyiɛr kä ji̱, but leave the religion alone. If you don't like it, you have right to your own family, your wife, your kid. Let them not believe anything. Because it's what you believe in. Even gua̱n dhol mɛ ca wä kä cuc gua̱n kat mɛ cual gat. But in kuec believe there is a God. Oh, malɛ, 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 my beautiful sister Nyai. Good to see you, Nyam Gua Nyagor. Yeah, been a while. Ɛn kɛn kɔn jɛ kɛ today, but ɛn ji̱ busy. Kɛ, I'm busy here. A jɛn mɔ ciɛ mar ba jiɛn. Ba ben jiɔk ni my brother ko no Kuoth jathin. Kuoth Nhial jathin. Kuoth Nhial jathin, Kuoth jɛ Nhial jak jathin. Even though mi cäŋ ti kui̱ wi̱i̱ni ti cuɔp kɛ ŋuan ti kɔn tin wa thilɛ gua̱a̱r lɛr na thin. My sister, no. Okay. Ɛ Nyagor ji̱n ga̱a̱diŋ dɔ̱ŋ bi ben däm. A Nyalul. Ɛ malɛ. A riarɛ kɛ riarɛ nya marɛ ni yɔ̱ŋ a göl län tëë mi lorä ni. Oh, Jesus. Oh, Nyagor wec malɛ. Good to see you, Nyagor. A göl län nya ma ni a dan. Pa yɛ bäŋ. Dɔ̱ŋ bi Kuoth a lɛ luäk a däŋ, no, ca dɛŋ a dɛŋ ci nɛn mɛn ca ku ka ɣöö kaar mi yi tayɛr a niɛɛr kɛ, no. Gat ɛmɛ nin a lät. Palɛ wee jian a wakä interview yɛ kar ciötdɛ wä plot. But cɛ Kuoth a luäk cɛ wä jek. But Oh, God, glory to God. Jek kɛ interview ba ku kui̱ni wä ma baŋ cɔl kɛ ya bi cɔl kɛ ti ma wur kɔrɛ la ŋa̱t. Kuoth a thin mɛ na gam. Ɛn a kulɛ ji̱. Tɛ ra wä ciɛ kulɛ jek kä picture. I̱ ca picture. I̱ ca wä ji̱ guɔ guŋ ni Gambɛl. Ɛ ji̱ cɛ wä ji̱ picture kä rɔ mɛn picture dɔ̱ŋ ya jek ni. Picture kɔn dial kan thin yɛ wa rɔ kɔk. Ɛ wä ku tɛ kɛɛl kɛ kɔn. Ɛn tɛ mɛ tɛ mi yɛ liŋ ɛ duŋ a lua buɔ̱m pal mi göör a bä riɛthi. Ya, ɛ duŋ a luaŋ mi nan tɛ mi jɛ gɔr kɛ run waŋ. Ciɛ jɛn a run waŋ kɛ kɔn kuec mi thiaŋ kɛ kiɛ thaa di ciɛ ŋäc. I̱ jɛn in kɔn ŋa̱th kɛ wä wi̱c muɔ̱ɔ̱n mɛ i̱ jɛn cieŋ la duŋdan. Ku kɛ nɛy ti cuali, nɛy ti kɔn cuali atheist kiɛ cuali di. Kɛnɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn diaal thi̱n kɔn mɛ wä mi lo̱k nyin guic cieŋ cu dua̱ŋ ŋa̱cä. Kɛ Jews, ɛ kɛ nɛy ti ŋa̱th kɛ wä wi̱c muɔ̱ɔ̱n thil guɔ wä na thi̱n, jɛn guɔ banɛ cieŋ thi̱n, it's okay. But mi wä guɔ mɔ, i̱ jɛn nɛy ti, nɛy da̱ŋ rɛw ti, nɛy ti lar kɛ yɛ thilɛ Kuoth. They trying to save people from religion. Kɛ thilɛ mi ba believe. Ɛ jɛn try kɛnɛ kɛ ɣöö ba lar i̱ thilɛ Kuoth. Dee kulɛ thil Kuoth i̱di. Ala wä jɛn mi cɛ nhɔk nyari. Ɛn ɣöö cɛ wä ŋäthi kɛ ɣöö thilɛ Kuoth. A kuɛ believe ci kɔn a lo̱k. But how come mi na bä kuɔ wä nɛ? Inɛ ti they try wä kuɔ bikɛ nɔ a lo̱k kɛ ɣöö ca bi ŋäthi tëëkɛ mi ŋa̱th kɛ tëëkɛ Kuoth. Why? Ɛn kanɛ mëë kurat nhɔk i̱ nyin kɛ la lätdɛ. Thilɛ duɔ̱ɔ̱p banɛ mɛ. It's going out of control, ciɛ man. Dee na la pal. Dee na la pal kä. Ko if you believe in that, ɛn na wee la puc dhɔr. Banɛ ci bi go̱o̱r thilɛ kuth nyariŋ ni mɛn na wi̱c lɛ ka lɛ kɛ mɛn rik ba jɛ mi jɔp dɔɔr ba lual ji̱ ni nööŋ ni mɛ kän kuth jɛ kɛ wa̱a̱ ni mɛ cuali Christianity kän ni ben. Te kɔn kɛ kuth kɔn ni nyuɔn nyuɔn. Ni mɛ dɔ̱ Christianity ni a kän picture kɔn liɛŋ dɔ̱ deth kɛ gua̱ go̱o̱m. I think ɣän ciɛ Christianity kän ni tueth kɛ na dɔ̱ Gambɛl. They believe in whatever they believe in. Ɛn jɛn a campaign a ku ruac a guɔ, but cu bä kä puɔ̱ny a guɔ tëëkɛ nɛy di saving people from religion. No, cä guɔ. Ko campaign mɔ is going out. Kä ŋa̱t jɛ ŋa̱t ruak kɛ ji̱ kä diaal. Cä go̱r ba nyir everybody, including my child, bä ko mi wä jɛ lɛl nɔnɔ bä. And then you have to avoid what he's doing. Kä jɛn ɛ gat mi gɔaa mi thil yiëë kɛ nyir kɛ guäc guäc jɛ thilɛ yiëë kɛ nyir kɛ kɛn do̱r nuɔ̱ɔ̱ri diaal. Kiɛ nɛy diaal din kɔn ni te wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n dɔ̱ŋ dee tin kɛ disagree kɛ na. Ɛ jɛn ɛmɔ. Kua̱r lar ɛmɔ mɛ na tiɛk ɛ wut jɛ play mi dhol black mi te kä America. Cɛ lar ɛ la mi ci ni wee thin ɛ risky ɛ mɛ wä diɛn ɛ wä kɛ nhiam cieŋ ɛ dan mɛ wä kɛ kä payɛ. Black mi nan cɛ wä mi jiɛn bä kɔn pal ɛ kuothä. Kä nɛy di ɛn I believe in both ko jɛn ɛ scientist. Ɛ jɛn ɛ kuath believe in the both ruac kuɔth kɛnɛ science. Mun kuath believe in both thilɛ kɛ different. But tha̱a̱ŋ na guic jɛn thilɛ kɛ different, but thilɛ kɛ different. Cɛ play ni wän bä tu. Ɛ jɛn ni bä kuoth bä bä thank kä public ko cɛ luny jɔk kɛ mal ko gua̱a̱ cik wä thi̱n. Ɛ gua̱a̱ mi ciɛ ŋa̱c ni group piny, ciɛ ŋa̱c ni cok nhial, ciɛ ŋa̱c ni ci ni ŋukä. Nyaari pi̱w pa̱ny diɛn mi ci wä bä ŋäc ji̱ lɛ kɛn rɛ näär ɛ kɛn kɛ rɔ̱ ni kap raar ɛ yom mi däk ɛ thi̱n. Because gua̱a̱ mi tekɛ thi̱n ala wä lɛ dee ciɛ kɛ madness, right? It's a mission mi bɛc bɛc. Koni kɛ 19. Ata kul cɛ rɛ mi lueek ni yɛn gal wa kiɛ can. 19 na juk thilɛ kuoth in. Ɛn na juk thilɛ kuoth in nyari. Okay, ɛna. Ɛ cuɔ̱ŋ bɔ ko ɛn raan tëëkɛ amany. Mi ci raan ɛ jek bi raan luek, mi ci raan ɛ jek. Ala gal wa ŋi̱n kɛ diaal a kɔn ka kui̱c. Ŋäc yɛ 2 years ago ci nɛy kɔn ar giɛw kɔn gat kui̱ ruac, ruac i̱ ca lat. Wiel Kuɔth. Ca nɛn baŋ gat kui̱ ruac mɛt an cia luek cieŋ a liŋ cɛ rɔ nyɔk luny thi̱n. Mi ba na kä thuɔ̱k ji̱n puɔ̱nydu ji̱n nyalulɛ ji̱n a dal ɣän a ɣän a dal. Kɔn ŋi̱c kɔn ciaŋ ɛ dan i̱ tɛ kɔn i̱ cäŋ nuɔ̱ɔ̱rä cäŋ ni mɛ can bä rum kɛ Kuoth. Ala riw lan mëëdan ŋäc kɔn ɛ tëëkɛ dɛŋ tääth mi te thi̱n. Ala Kuoth Nhial, Kuoth ti nhial ti puɔr a jɛn ku kɔn la cɔl i̱ dɛŋ tääth kɔ kɔn i̱ jɛn cak ti ŋuan. Ala ɣöö kɔn bä tëëkɛ nɛy ti ŋa̱th kɛ thɔɔl. Tëëkɛ nɛy ti ŋa̱th kɛ nyäŋ yiër. Tëëkɛ nɛy ti tekɛ wal ti wak nyin tiɛn jek gua̱a̱r ci kɛn jek thi̱n ti ciɛ kɛ nyin Nigeria ti ri tekɛ ruɔl an mëëdan. Tëëkɛ ti yual kulaŋ tëëkɛ biɛli. Ala ɣöö la na wänä kɛ kɛ bä ti wa män moc kɛ gaat ti la nyin piɛny ti te thi̱n. But sometime mi ci riɛk mi di̱i̱t mi cɛ ben kɛ ciaŋ ciɛŋ nuɔrä mëëdan thilɛ kɔn wal ti naŋ na duel wal thilɛ duel wal ni. Dɔ̱diɛn tëëkɛ juey mi la ni diaal a käp mi la kɔn a cɔl virus guamɛ ro̱l an cɔl i̱ bup mi cɛ ben. Dɔ̱ŋ bɛ ben käp ni gaat kärɔɔdiɛn kiɛ dɔ̱ŋ bɛ ben bɛ ni diaal käp ma gaat ma ni titit. Ala mëë la tuɔɔk kɛn kuth diaal tɔ̱ la ka bal kɛn. La wun mi di̱i̱t la kerɛ kɛ wäär mani nyɛn ka luaak wä la ka liɛŋ la ka lat ko nyɛn ka la ka ŋuɔr. Wun mi di̱i̱t bɛ bɛ raar kɛ wäär bakä tëëkɛ mi yɔl i̱ cier in jɔw jɔw la cier in nhiam ala ŋal käny ni jɛn mi cɔl i̱ cier muk. Cier ɛmɔ mi yɛ käny. A ram mi ca kam ŋuɔ̱t wec ɛmɔ bɛ jiɛɛn bɛ wä jɔw wec. Bɛ yaŋ ɛmɔ bɛ wä lam. La wee cɔɔl ni Kuoth Nhial ala Kuoth in te nhial. Cikɛ kɛn ku ti te piny ti ba kɛ päl ma biɛlkiɛn ma kulaŋkiɛn ma walkiɛn yɔal ma biɛn kɛ ŋuni la ka bal kɛ. Ba wä cɔɔl Kuoth la cɔɔl kɛ Kuoth cak. Ala Kuoth Nhial jɛn kual cɔɔl God Liŋlithä. A jɛn Kuoth in ŋäth kɔn diaal mɛn te nhial. Thank you. Mɛn cak na. Ala ɣöö Kuoth ɛmɔ yaŋ ɛmɔ mi wanɛ cia cam. Cam a diit kɛnɛ ley. Kɛnɛ la ya cam. Kɛ mi yɛ bak run wam mi ken di di cam ba cam ley kɛ wäär. Yaŋ mɔ thil ram la ya cam nak kɛ ni jɛ Kuoth Nhial ala wuɔc kɛ ni juey in ci ben wi̱c. Ɛ yɔn a bä mi tëëk ko̱r mi di̱i̱t mi ci na jiɛk ciɛ kɛn ko̱r ti tɛr kɔn kɛ ti. La ram ca mut wec ca kamɛ. Bɛ lat ɛmɔ bɛ lat. Thuk dueli kɔn diaal mëë dan ɛ te kɔn rolan te kua̱r thi̱n gölä. Tɛt nɛy tin ca ka mut. Ti la lam ti la mi cieŋ ci nɛy diaal cikɛ lam ci di̱i̱t diaal cikɛ lam jɛ ram la lam lath. A ram mɔ cieŋ ni ɛn puɔ̱ny kuan mi ya nöŋ jɛ cieŋ kɛ cɛ lar nöw. Cɛ luc thi̱n. Mi cɛ lar nöw bia ri̱n rɔ kɛ jɛ ɛn puɔ̱ny mi cɛ lar cieŋ bi cam. Cieŋ cia wä tɔ̱ cɛ bi cam. Kɛ ɣöö di ram mɔ ca lɛl i̱ jɛn bi ruac kɛ Kuoth ɔ. Kuoth ruac kɛ jɛ. Ram mɔ cirɛ kɛ pastor. Ɛ thilɛ duel Kuɔth mi ci na kɔn wä thi̱n. Ɛn Kuoth ruac kɛ jɛ ci ɛ kuth diaal muɔc muɔc ti kä mɛ bukni kɛ ŋuni ci ɛ kɛn. Ram mɔ ram cia kam ŋuɔ̱t wec. Mi bi ruac kɛ jɛ. Ala ɣöö ɛn wec. Kä kɔn mëëdan. Ram mɔ la ya kuany kɛ wi̱c. Ɣär ɛ ɣöö ɛn wec puɔ̱nydɛ bä. Cieŋ te kuath thi̱n la ja kueny kɛ ram leader mi di̱i̱t. Mɛ bi riet ɛ tɔ̱. Mɛn ci dueer mi ci nyan kä luk bɛ jac la lar jac jac ruac mɔ. Mi ci nyan kä jɛ bi na dhil wä kä ram mɔ mi ci ɛ wä ŋuɔk piny. Ci na loc thi̱n. Ram mɔ ca kam ŋuɔk dɔaar mɔ kɛɛliw. Ŋäc kɔn diaal kɛ mɛn yɛn puɔ̱ny nɛ Gatluak la ka latdɛ. Kɛn te diaal ka. Ɛn raan mi ci pi̱i̱th dee wec. Ŋäcɛ kɛn tɔ diaal tɔ. Ɛn raan mi ci ram mi gua̱ndɔɔŋni jiäk kiɛ ci muɔ̱ɔ̱ndɔɔŋ jiäk kiɛ ci guur mi di̱i̱t jiäk bikɛ liŋ kɛn tɔ diaal tɔ. Amen. Jɛn ku nɛy ti ŋuan in tɛmɛ mi cɛ wee ruac a gua̱a̱mɛ la raan a guic yɛ dɔ̱ŋ dee tek run tëë kɔn dee wal. Ba lanɛ kä ma dɔ̱ŋ kɛnɛ gua̱a̱ dɔ̱ŋ. Man mi gɔaa, man mi gɔaa, nyam mi gɔaa. Tɔ diaal tɔ la ka lan kɛ kɛ nɛy ti di̱t. Min te thi̱n ɣöö nɛnɛ jɛn ɛn. Ala kɔn gaat Nuäärä kɛ kɔn thousand to thousand. Ti ruac kä media ɛn tämɛ ruac ram mi di̱i̱t, ruac gat mi tɔt, ruac ram mi la ram mi duundɛ min ŋäcɛ. But kä ŋä cieŋä ba dhɔr mi bath kɛ bath. Ala min kuat te thilɛ itɛk dan tämɛ. Mi nhɔakä jɛ bä loc dee loc mi bä kɔn kä Christian ŋäc yɛ kɛ kɔn ji̱ Seven Day kɛɛl. Ba ni ti ŋuan cia ja ŋäc kɛ ɣän Christian. Ko I don't show the people a kam da kɔn ɛ God ala kɔn jɛ. Cien wä duɔl Kuɔth kɛ wä bä nyuɔth ni ti kɔn ɣän Christian. A kam da mi ci te mi ci ŋɔŋ rɛy tɛk ɛ da bä wä kɛ jɛ. Mi nhɔakä jɛ bä wä rɛy bun nä dɛ bä rɔ wä guɔ̱ŋ bä duun mɛn thiec jɛ bä thiec. Ŋa̱th ram mɛ kɛ pek ŋa̱th ɛ tɛ. Ji̱n bä mi nhɔk yɛ bi nɛy ti kɔŋ bä bikɛ nööŋ rɛy Kuɔth bikɛ luäk kɛ riet. Bi wä kɛ kɛ. Mi cieŋ ni ɛn pray bä mi ci pray too much la ɣöö kɔn Kuoth cɛ lar icu ar ŋa̱k nyiök. Ala ɣöö ti nyiök kä tɔɔrä. Ala min ci thiec cɛ bi go̱r nɛnɛ biɛ luɔc ni kä nyin ŋuan. Kɛ jɛn ta̱a̱ mi mɔmɛ ciɛ jek bi Kuoth thiec kɛ jɛ. Ala Kuoth ŋo̱o̱ ciɛ thiec a bär. Ciɛ jɛn bɛ yi luäk kɛ jɛ. Exactly. Ala duunu kɛl in go̱o̱ri kiɛ rɛw. Biɛ lar in go̱o̱r ti ri go̱o̱rɛ kɛ di yɛ luäk kɛ cieŋ bi rɛy kɛ pay kɛ liw kiɛ ruɔn kɛ liw. But ciɛ ɣöö ciɛ lat a bär bɛ ji̱ liŋ kɛ jɛ. Mɛn dɔ̱diɛn ɣän mi cä jiɛɛr rɛy Kuɔth. Ɛn ɣöö bi wä naŋ raar rɛy Kuɔth ëë wi̱nɛ dhu. Ciɛ duundä. Kɛ ji̱n ŋa̱th i̱ ŋa̱th ɣöö ji̱n a dɔn. True. Gatluak ciɛ jɛ la ŋi̱i̱cä. Min ŋi̱i̱c na la ŋa̱t. La ciɛ pastor. Kɔn dhɔran ɛn tämɛ. Nɛy ni pal kɛ Ŋundɛŋ. Kan thi̱n ɛn pal kɛ paliɛn. Tëëkɛ nɛy ti rɛ walkiɛn. Tëë nɛy rɛ biɛlikiɛn. Ɛ jɛn ku kɔn ni lɛ jiök ɛn tämɛ mi ci wee guic yɛ Christian. Christianity kä Africa kɛɛliw. Cia jakä kua kobä ri jɛ ciɛ kɛ mɛn la lar kɛ jɛ tëë kä kurɔmni tëë det ti ca ŋa̱t. Rɛydan kɔŋ mi tëëkɛ ti kɔŋ ti te rɛydiɛn. Kä bi raan nɛn a jɛn ɛ kɛ Christian. True. A ɣöö cieŋ kɛl bɛ kɔn bɛ liny, cɛ kɔn bi bɛ liny kɛ guic in guic ɛ kɔn raar ciɛ ma ci rɔ duret kä cɛ rɔ duret. Bɛ kɔn bɛ liny kɛ ta̱a̱ ŋäth kɔn jɛ. Mi jek ji̱ la ɣöö ŋa̱th exactly in Kuoth. A ŋäc jɛ ji̱n Kuoth Nhial jam thi̱n. Bi kään kɛ min ci jäkä ji̱. Min dɔ̱diɛn mi wä cieŋ kuɔrä Kuɔth ala lat kä mɔ. We don't know. Kuɔth thil ram ci wä cieŋ kuɔrä Kuɔth bɛ kul wä tik. Exactly, yeah. Ɛn go̱o̱r banɛ pee wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n guamɛ. Kɛn go̱o̱r banɛ wä cieŋ kuɔrä Kuɔth. We don't know. Ala ruac yɛ la lat kɛ ni ti dit. La kɛn a lar ɛn ɣöö nɛnɛ ci ri̱ŋ kɛ ɣöö kɛn ri̱ŋ ta̱th jɛ kɛ mun. Ɛ la mun ɛ tuäk mɛ. Ɛn ɛ kɔn tëë waŋ la kɛn a lar ɛn ɣöö puɔ̱ny ta̱th jɛ kɛ mun. Ala mi ci yiëë ɛn ku kɔn ɛ lɛ cɔɔl ɛ Kuoth Kuoth. Yɛ kɔn mi nɛy ti ŋuan mi ci ra mi ca wee wä na kä tha̱a̱ny dee jek ɣöö nɛy tin ci ciöt Kuɔth ŋa̱c a dhɛl li kɛ kɔn. Rieth ɛn in cɔɔl kɔn Kuoth kɛ jɛ ɣöö Kuoth ɛ jɛn kuth ti diaal duäŋ. Kɛn diaal mɛ jiɛn mɛ juaac mɛ ŋu. Bɛ kulɛ Kuoth duäŋ yiëë kulɛ kɔn lɛ bi rieth kɛ jɛ. Bɛ kulɛ Kuoth kɔn. Ɛ jɛn ku kɔn lɛ cɔɔl Kuoth kɛ ɣöö ɛ jɛn kuth ti diaal duäŋ ɛ jɛn muɔc ti diaal kɛ yiëë la kɔn a cɔɔl kɛ jɛ. Ala kɔn cɔɔl kɔn kɛ yiëë. Yeah, yeah. Ala ɣöö bi rieth kä liŋ li̱th cɔɔl jɛ ku raan bi rieth. Ala ɣöö kɔn a kɔn mɛ nööŋ yiëë a Kuoth kuth ji̱ mɔ. Kɛ bɛ kulɛ Kuɔthi bi kulɛ yiëë kɛ kɛ. Jɛn ku kɔn a lɛ cɔl Kuoth cɔl kɔn ɛ Kuoth Nhial. Cɔl kɔn ɛ Dɛŋ Tääth cieŋ ni mɛ la ni ti ŋuan la kɛn a wee yiëë ciöt ja̱a̱ni but ala ja̱a̱ŋ kɛn a nuɔ̱ɔ̱ri guayɛ jiɛn kɛ thi̱n tëë kɛ wäni ti thi̱n a lar kɛ ɣöö kɛ nɛy ti jiɛn gua̱a̱kɛ. Ala ciöt ti Dɛŋ ciɛ ja̱a̱ŋ kä rɔɔdiɛn. Nyari kɛ kɛn wä ca wee i̱ Salva Kiir i̱ Dɛŋ i̱ biɛ luɔ̱ni jɔk ca wee wi̱c Dɛŋ ɣän i̱ kɛn i̱ ri wa ca näk kä ŋädi. But kual go̱r kɛ ŋuan Dɛŋ ni ɛ Dɛŋ mi cuɛni ci na bi pek kɛ Dɛŋ kɛn kɛ ŋuan Dɛŋ ni. Yeah. Ala ɣöö nɛnɛ ala ciöt Dɛŋ a ciöt dan kɔn diaal ni ɛn te ŋäc jiɛ ciöt Nuääri Dɛŋ, ciöt Ja̱a̱ŋ Dɛŋ. Te ciöt ti similar ɛn Dɛŋ mi nɛnɛ ram ɔ cɔal jɛ kɛ ciöt Kuɔth ŋun ɛ Kuɔth. Ɛ jɛn nööŋ ciöt tɔ̱. Ciöt ɛmɛ la kɔn ɛ ciöt yɔ. Dɔ̱ŋ dee raan cɔl i̱ nya Kuɔth la kɔn ɛ ciöt i̱ nya Kuɔth. A ciöt ɛ kä kɔn amäni ciöt ɛ yaŋ puɔ̱nydɛ. Mi kɛ ɣɔk ti ŋuan la kɔn kɛ wa cɔl i̱ wɛŋ kɛ ciöt ja̱a̱n i̱ tur. Ɛ yɔ mi ci raan ram mi pay di̱t ni jɛn mi ken thok Nuäärä ken ɛ ŋa̱c i̱ thok i̱ dip bɛ wä tääni ɛ thok ja̱a̱n i̱ cɔal i̱ wɛŋ. No. Kɔn Nuääri la kɔn yaŋ i̱ cɔl i̱ yaŋ. Mi cikɛ wä kɔn kɛn wä ŋuan la kɔn kɛ wa cɔl i̱ ɣän i̱ ta̱a̱ kɛ wɛŋ mi di̱i̱t. Ala wä ta̱a̱ kɛ yaŋ ɣɔk ti ŋuan. Namɔ tëë thi̱n bä ni wal ni kä thokdan. Bi rat radiɛn mi pay thok ben jiäk kɛ ɣöö thok la di bal bɛ lar yi thok ja̱a̱n ruac kɛ kɔn. Ala kɔn min guɛcä ala duɔ̱ɔ̱p Kuɔth. Ciɛ mi la nöŋ kɛ ŋaŋ nɔm kɛ ŋa̱th ram kɛ ŋa̱th. Cɛy ram kɛ cɛcdɛ. Ji̱n a dal ciɛ dee luäŋ kɛ naŋ raar ma ŋa̱th ɛ Kuoth. No. But pärɛ ɣöö ji̱n mi ci wä wi̱i̱du ci bi luäŋ kɛ luäk kɛ jɛ. How long banɛ ku la ŋa̱k kɔn ji̱ mɔ? Kä jɛn ciɛ kɔn luäk bɔ. Ɛ kɛn nɛnɛ ala kɔn ji̱ Seven Day ŋäc yɛ mi ci kɔn ŋa̱k nɔm ŋa̱k. Kɛ duŋ luäk. Ca na luäk ɣöö ca ŋa̱k nɔm bi ŋa̱k. Ram mi bath a bath a bath. Mi cɛ jek ram mɔ i̱ bath ɛ bath ɛ. Ji̱n bɔ di rɔɔdu ŋa̱cni kä rɔɔdu ji̱n. Di yɛ cua jiɛ ji̱n kä rɔɔdu. Mi la riɛ gaak yɛ thilɛ Kuoth. Di riɛ kulɛ jac ɛŋu cak ji̱ mɔ. Ji̱n di rɔɔdu thiec kä rɔɔdu. Ɛn ɣöö mi thilɛ Kuoth. Ɛŋu cak a? Ɛŋu cak juaac? Ɛŋu cak ley diaal? Ɛŋu cak rɛy yiëër ɔ? Ɛŋu cak everything? Kä kuäk kɛ cak the same thing ala ɣöö kuk bi ri̱th kɛ the same year. Ɛŋu nööŋ ɔ? Ɛ jɛn ɛn dit jac rɔ. Mɛn dɔ̱diɛn di wee ŋu läth ɛ wi̱i̱ nath ɛ ɣöö ba Kuoth cɔl i̱ Dɛŋ kiɛ ba cɔl i̱ Kuoth Nhial. Mi thilɛ Kuoth. Ɛ jɛn ɛn guɛcä jɛ ɣöö nɛnɛ. Gat pal mi ci tha̱a̱ny ni jɛ naŋ gua̱a̱r dämɛ naŋ ɛ jɛ thi̱n. Ɛn i̱ ciɛ maar cuanɛ ɛ ba dhɔr. Ɛn ɛ a bathɛ bathɛ mi bathɛ kä luɔtdɛ duɔ̱ɔ̱p a luɔtdɛ kɛ luɔtdɛ. Mi wä na kä thuɔ̱k ala ni ti ŋi̱eec kɛ na kɛ pa̱tɔr, Gatluak ciɛ pa̱tɔr. Jɛn ɛ ran community ɣä. But kɔn Nuääri ma tey kɔn kä media lat kɔn thuɔ̱k lat kɔn mi ci ma thuɔ̱k. Lat an kac lat an thuɔ̱k. Ji̱n puɔ̱nydu mi guic yiëë ɛn ɣöö ji̱n i̱ thilɛ Kuoth. Up to you. Ɛn ciɛn bi ben guic i̱ thilɛ Kuoth. Mi ŋa̱cä jɛ ɛn ɣöö ŋu dee rɔ thiec i̱ ŋu cakɔ mɔ. Kä ŋu cak ti diaal ti te wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. True. Mi ciɛ ji̱ kä lueek yɛ ciɛ jɛn guɛy jɛn ka luaak ci ɣar giɔk kɛ nɛy ti ŋuan. Otherwise mɛn dɔ̱diɛn in la raan a guic bä ciɛ ɣän a la biɛwdä. Mɛn daan a la ruac i̱ ɣän ɛn ɛ yɛn dhɔl in lat rɔ kä luak a rɔɔdun kɛ ko̱r. Ɛ ɣän ŋa̱c jɛ ram mi Christian derɛ nyieny kɛ ram. Ram mi Christian derɛ rɔɔdɛ lät kä. Ala yɛn a cuarɛ rɔɔdun ŋi̱i̱c cuarɛ kɛ naŋ kä Baibol ɣän ɛn ɛ ciɛ mɛ la dhol ɛ dan ɛ inɛ nɛy tin ji̱ jiäkni la niɛn kɛ jal inɛ nɛy tin ji̱ gɔɔyni la täk ɛ tɔ̱ɔ̱cä. Kä ci Kuoth ɛ lar mëë dan ɛ ɣɔk ɛ kɔn raar ɛ kak ɛ bi raan mi̱eth jek ɛ ci leth ɛ kɔn. A jɛn ɛ li ŋa̱c in ɣöö nɛnɛ Kuoth cɛ i̱ ka̱m lat. Cɛ i̱ ka̱m ɣöö nɛnɛ bi thiec ni jɛ gua̱ndɔɔŋ jiaŋni yiëë kä ja puɔl kɛ. Ala ɣöö ci rɔɔd bi ci tet ku bi la̱th piny. Ŋäc kɔn wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw ɛn ɣöö mi nhiam ɛ ko̱r mɛ rɛw dee ɣëë pi̱th. Mi ken rɔɔdu gaŋ cieŋ ni mɛ ya lar in ɣöö nɛnɛ i̱ ca lar i̱ ji̱ patdɛ bi ɛ wäl kui̱c in dɔ̱ŋ. Ala ɣöö mi patdɛ ni ji̱ ala ɣöö yɔt ni ji̱ ma ciɛ dee lip. A ciɛ ŋäni ciɛ dee lip ciɛ dee nhɔk bɛ i̱ yɔt ma kɛ ɣöö ŋäc ji̱ bi ɛ rɛl li̱th. True. Ɛn guɛcä jɛ ɣöö nɛnɛ tha̱a̱ŋ ŋi̱i̱cni cäŋɛ ni ɛ kɛ diec a gɔ̱r kä Baibol tha̱a̱ŋdiɛn kɛ gɔ̱ŋ gɔ̱ŋni cikɛ true. Kä cikɛ gɔ̱r Kuoth kɛn diaal ri̱wdiɛn diaal gɔ̱r kɛ ra human kɛ wi̱cdɛ. Ɛ jɛn ɛ ku judgment ɛ di̱i̱t ɛmɛ li nööŋ kä na. But ji̱n mi ŋäc yiëë kɛ ka̱m dun yɛn Kuoth cia i̱ bi naŋ raar ram mi cie ji̱. Ɛ jɛn ɛ guɛcä ciɛ rɔɔdɛ dee ba dhɔr kɛ jɛ. Kɛ ɣöö ɣän ɛŋu wa inhɔk waŋä naŋ raar ram ŋi̱i̱cä kɛ duɔ̱ɔ̱m ci muac jɛn ɔ. Ni ɛn puɔ̱nydɛ ɛn pastor i̱ lät kɛn ti jiäk ɛ jɛn ɛ kul te pastor la kɔn a mi la lat kɛ ɣöö nɛnɛ te pastor mi la ciekdɛ la toŋ kualɛ. Cɔ cɛ wä duel Kuɔth kɛnɛ ciekdɛ kɛɛl bɛ na ŋi̱i̱c i̱ ci na kuäl i̱ kuäl i̱ jiäk. Ɛ yɔw i̱ ciekdɛ wee päl ɛ kuäl i̱ cɛ toŋ nööŋ mi cikɛ ben cieŋ bɛ ben jiäk i̱ te kɔn ɛ ka̱a̱ni. Ɛ kä mɛn ciɛ lar ɛ ɣöö nɛnɛ ci na dee kual bɛ jiäk ciɛn ɛ lat kɛ ji̱. Ɛn te mɛ ram mɔ ci ɛn cɛ ciekdɛ cɛ naŋ dui̱rɛ kä ɛ pastor. Bi rat i̱ diɛn. Ɛn i̱ bɛ wä kään kä tin kɔ̱ŋ ti latdɛ. Ɛn ɣöö jiök na cuarɛ kuäl kä jɛn ɛn kuäl jiök ɛ ciekdɛ wä kual ŋɔak. Kual ŋɔak, yeah. Ɛn te mɛ ɛn puɔ̱ny ram mɔ jɛn la guɛcɛ mi tëëk ram mi ci cɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p duel Kuɔth a bath kɛ bathɛ. A latdun ɛmɛ ro̱ŋ kɛ jɛ. Ji̱n pek ni kɛ rɔ kɛ kamdun yɛn ɛ Kuoth. Ɛ jɛn gua̱a̱n dee guic ɛn ɛmɔ. Gat pal mi jɛn i̱ thilɛ Kuoth. Up to him. Kɛ ɣöö mäni ɛn kɛn tha̱a̱ŋ ni bɛ lat kɛn ɛ thilɛ Kuoth. Tha̱a̱ŋdiɛn ŋäc kɛn ɛ te Kuoth thi̱n. Ŋäc kɔn ɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛn ɣöö Kuoth Nhial ɛn cia wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛ jɛn ɛ ku kɔn la lar ɛ Kuoth ɛ ti nhial. But ci kɔn ɛ ŋäc banɛ wä kutdɛ kiɛ banɛ pek wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ɛn ɣöö ni ti la wä dɔ̱ŋ wä yiëë diɛɛr ɛ jiɔam. Ciek ɛmɛ la lar kɛ ni ti wal i̱ yiëë i̱ bi yiëë kɛn wä ni. Mi cɛ yet a wa ji̱ na lak ji̱ ku luny jɔk la human being nɔ, mi yet a wa cak la wai. Mi yet a wa cak. Ciɛ bä ŋa̱c bä ɣöö, ciɛ bä ŋa̱c bä ɣöö riet kɛ na bä. Tëë mi ŋäc thi̱n. No. No. Ɔ thilɛ ram ci wä. Unless ciɛ ŋa̱c ɣöö ci jiɔam mi cɛ loc rɛ jiɔam. You don't know. Ko ɛn ɛ ku kɔn bɛ ri̱th kɛ jɛ mɛ jiɔam. Mi cɛ jiɔam kä mi ɛmɛ te kɔn ruac ɛn te dee jiɛn. Dee jiɛn ga̱a̱c kä nyɛ kiɛ mɛ pay ruac ɛ te. Raan diɛn mi wä liŋ ni jɛ derɛ ga̱a̱c lɔ̱ŋ kä cɛ ŋä nɛn guam video guam ɔ. Ɛ ɣöö di ɛ ɣöö cär kɔn kɛ bulun. Ala bulun mi ci jiɔam de cɛ te mi ci ɛ tuɔm ɛ cɛ pat. Cɛ thuɔk thil ci na bi loc thi̱n. Ɛ jɛn ta̱a̱n tekɛ human. Mi ci yiëëdu mi cɛ yiëëdu mi cɛ jiɛn. Ci kɔn ŋäc loc ɛ kä Kuoth kä ci kɔn ŋäc weri jiɔam. But kɔn ŋi̱i̱c kɔn ɛ Kuoth jian thi̱n kɛ ɣöö jɛn ku kɔn lɛ jak. Ɛ jɛn ɛ guɛc ɛ ɣöö nɛnɛ ɣän ci na rɔ̱diɛn dee bother. Gat luaak mi cɛ jiäk kä Kuoth bi ri̱c kɛ ruac dämɔ. Yeah. Ɛ jɛn guɛc ɛ nɔmɔ ɣän ci na rɔ̱diɛn dee ci ran rɔ̱diɛn dee bother. Kamdun yɛn ɛ Kuoth ɛ kamdun yɛn ɛ Kuoth. Ala ɣöö kɛn ti ciën ti ri ni wal ku na ɣa̱r giɛw yɛn ɛ ni ɛ kuth piɛny ni la palkɛ. Tëë ram la wen ɛnɛ ɛ Kuoth ɛ jɛn bum ni jɛn, bi ŋak la wee Kuoth ɛ di̱t ni jɛn, bi ŋak la wee te ŋut di bɛlɛ te ji̱ wal kɛ ŋu jɛn ku la te wee bi na rɔ. Ɛ jɛn. Mɛ dan te di̱t kɔn te wal. Mɛ ku la liŋ kä min ju wi̱i̱. Wa wi̱cdɛ pal yiɛw kä ŋa̱t kä Pibor kä mɛn cia li kɔn nyan dhɔat. Ko dɔŋ lɔɔkä kɛnɛ dɔŋ ji̱ käny ji̱ käny ɛn kui̱ wal kiɛ la kä wa tiam kɛ dɔŋ lɔɔkä. Wala päl ni ŋa̱t ni thɔl rɛy dhar. Ɛn ɛmɔ ŋuni kɛ kuth piɛny. But mi ɔ ben ala reality la kɛn ka päl ba ciɔl Kuoth ɛmɔ te nhial. Ɛ jɛn ɛn diɛ guic ani bi gat kui̱ ruac lɛ riet. Ɛ gat kui̱ ruac i̱ ben ɔ? Gat kui̱ ruac. Ɛ jɛn gök duel Kuɔth ɛn di. Pastor ɛ jɛn i̱ ben. Wali. I think ni a jɛ ani rɛ kuɔŋ na wunɛ mɛ bɛ duac na ko jɛn ɛ kɔn cɛytan. No, ci da ci. Malɛ, malɛ, gat kui̱. Ɛ? Walɛ. Ɛn bishop ciɛ ɛn pastor. Okay, okay. Ɛ jɛ wudit. Ɛ ji̱ ran Catholic. Ko Catholic kɛ bishop. Catholic pastor cɔalɛ bishop. Ɛ kɛn Catholic ni kɛn bishop ni tɔ. Ɛ Catholic ni kɛn in tiɛl Kuoth in nothing. Kɛ wa pal kɛn thɔl cɛr kɛ ji̱ ŋa̱t baba juana. Pal yɛn ŋuɔth, pal yɛn ŋuɔth, pal yɛn ŋuɔth kumä. Ci na ruac thi̱n mi ca kɛ pal kɛ ciöt Kuɔth ci lɛ diɛ thi̱n. Okay, kä jɛn la ɣöö dee ku ben a ban ben ɣar giɛ. Ala. Anyway. Ci wä kä ŋa̱t ci wä Catholic ɔ ciɛ ruac di kä Catholic. That kui̱ ruac a. Yeah, hey. Ɛ raan Presbyterian. Ala baba juana. Kɛnɛ Catholic lɛ ni ŋuɔt kumä. Ala ji̱n kurɛ lot kɛ Catholic pa̱ny kɛ ɣöö ji̱n la ŋa̱l ɣa̱r diɛw kɛ ji̱ duël Kuɔth. Ɛn wërɛ ɣet ban ban ban. Kä ji̱ ram a pal, kä ji̱ ram a pal kɛ luaak buɔ̱m pal. Kä ji̱ ram a ŋuk. Ŋa̱l luaak buɔ̱m pal, ha? My brother. Ciɛn pal i̱ yɛ. Ban nyin kɛ te lat ɛ wä tha̱a̱ŋ diɛl. Yeah. Ɛ ciɛ lar inɛnɛ ci wee ɣän wi̱cdɛ bumɛ yɛ wi̱c kɛ luaak buɔ̱m pal ba ni moc kɛ ciökda cɛ thuɔ̱k ca bä rɔ nyɔk a mär wee kɛn kɛ luaak buɔ̱m pal thilɛ problem. Ɛn ber kuäär ruac pan ben ar biɛw. Ala ji̱n kɛ ruɛy kɛ kɛ luaak buɔ̱m pal kɛ ŋa̱a̱ duɔ̱ɔ̱r tëë ran diɛɛr. A ruɛy kɛ kɔn ciɛ nyɛ tiɛɛr kɛ ɣöö bɛ gaat nyima. Ni ɛn ta̱a̱ ya wän ɣä go̱o̱r diaal ala ɣöö kɔn ci nyi kiɛɛr. Nyi kiɛɛr. Ta̱a̱ yɛ tuaacda wa Barkadhal kɛ wän in ɣä go̱o̱r diaal thil ni problem. Yeah. Anyway, ɛn ɛ duundä kɔ mat thi̱n. Min a jɛ. Kä nya Kuɔth ni yieen ɛn ni ruacɛ tëë mi ci lɔcdɛ lɛ lo̱k. Kɔ ka luaak la wee ɣɔth yɛ la ŋɔ̱a̱ŋɛ tëë mi lɔcdu lo̱k kɛ jɛ. Wen ni liɛŋ. Kɔ mi yal kuok thi̱n ala kuok thi̱n ŋäc yɛn ɛ jiɛkɛ la ŋɔ̱a̱ŋɛ bi ti jiɛk wä thia̱m piny. Ey, mi yakä pali bä di nyin wä kuɔth in thɔŋ mi. Bä kuɛn ya Kuɔth kä nyɛ yien, ya Kuɔth nyɛ yien mɛ cɛ brother. Ai cɛ liɛŋ.